Ini apo ni, dibuang angin, apo dah? Dibuang angin, yo, kan barangin tu, yo. Yo, Pak. Walaupun iko kan barangin. Buliah se, Pak, yo. Mangalo rongga itu. Mambangkak dek ateh, nah. Barangin. Yo, Pak. Nak malakek. Satangkek. Yo kan simin tu di bawah. Iyo. Jadi mungkin itu manguak ado simin tu. Ndak bapacah dulu doh. Ayo, jadi ditimpikan se. Jadi angek marmar lamo tu kan ndak buliah diimpik. Kalau kurang, arah nan bunyi lah. Itu tadi naiak. Malambek, Pak. Indak. Pacah. Pacah, Pak. Lu sudah buka, ya. Badewek-dewek taruih, Pak. Datik-datik taruih, ya. Oh, iyo, tangkek. Tangkek angkek. Biarlah dulu, kau nak. Lapian awo lu. Manunggu lagi, ndak sanggup. Ini basuh. Ini butuh gampul, bakucak tanah bawah. Ah, iyo tu, Pak. Tatahan nyo. Di garang lamari tu kan. Dia lapeh nyo tu. Lamari lapeh. Butuh gampul dulu kan, iyo kan gadang ya. Waktu sabalum gampul. Masa sudah gampul, dak ado lai dah. Dah ambiak tu ya. Indak bisa bageser. Itu lo kalau apo ni. Samo je itu dah. Iyo. Bumi je dulu teh. Ah, yang lempengan bawah tu, itu tu. Ah, yang bageser. Lempeng apo bageser, lempeng tu. Itu dah. Kalau di barang datiak-datiak ko, gampo ketek ko. Nah, itu nama menyebabkan gampo. Apalagi kalau geser, naiak ciek, turun ciek. Ah, itu nan manjadi bola. Lah, raso nak bunyi, bisa deh paling, Pak. Iyo, jalan. Duo apo ko garis kan naiak. Ko duo garis ko. Itu ndak dah. Ko. Kan garis tak. Ko dak. Nah, harus pacah tu, Pak. Ndak bisa, Pak, apo tanah tu. Udah, Pak. Dia naiak tanah, kan? Pacah. Berarti tanah tu turun ke bawah tu. Turun tanah, Pak. Tapi raso ndak, Pak. Hah? Kalau iyo kamari, kubah kan ndak apo ya? Baitu nyo, iko mari tu, datar tanah. Baitu tanah ko baitu ke bawah. Oh. Bisa yo. Ya, bisa jadi mari tu. Tunggu tu lalu. Baa kajadiannyo? Oh, lalu lah setuju ah. Nan ndak pacah. Ndak, Pak, di aponyo, Pak? Dibukaknyo tu, buliah lapeh lah sasak kan, pado apo lamo lah, apo yo. Buka se nan ciek pacah tu. Nak turun yo, apo ko marmar ko, apo tu? Pergeseran yo. Bilo tu tahu ni? Hah? Bilo tahu? Eh, ko awak na mambuka lamari ko. Cubo buka setelah Pak Jalil, nampak tanah tu. Buka lamari ko dak. Jawab ko, au dah. Siko sebelah, dasar kira-kira. Nah, nampak tu. Dah kan? Ini kan rampo tu, jadi kok lunak marmarnyo. Nah. Ado turun tanah tu. Ndak balakik simen. Iyo. Simennyo ndak bara. Jadi pas gampo, apo yo? Cameh lah bolowong lah rumah di bawah. Model di TV tu, Pak. Alah bolowong aja kan rumah bawah. Lai, lai. Iyo. Apo mungkin, Pak? Iko kan lah randah tu. Jadi, bara tapo simin se lah kan. Ndak tu tinggi. Itu dulu. Nah, kan lah jaleh tu. Nah, nampak. Nampak, apo? Rakik simin. Iyo. Siwak nan makai. Cameh lah. Yo. Ini cameh lah ni. Lubang balowong, baram se ka bawah. Nah, balowong tanah ka bawah itu. Jo apo lah, Pak? Nyo tangan ko cabiak. Ah, iya, iya. Cameh lah. Nah, iyo, wayo. Kami, oh, ndak ado tajadi model ko, ya. Sarik nan model ko, keramik nan basah, sudah pasang. Aponyo saketek, ya. Oke, ya. Tambah lo gampo stang kan, rangkah, ya. Tu apo semennyo, apo, ah? Pacah ni mah. Keramik, iyo. Angkeknyo. Yo, berarti keramik ko ndak malakik ya, pulen ni. Lantai ndak doh. Nah, pian tu tadi ma tu? Ah. Sampai tanah ko naiak. Eh, naiaknyo betul ni. Iyo. Nah, pas le tu. Di apo ko? Payah minjak, minjak. Pacah sado. Iyo. Bajalan muko bajalan. Kalau lamari ko diletakkan. Iyo, itu di badia tu, bisa ada buat dah. Lapen lah lu ambil. Ah, cak itu tu, jaleh lu kan. Sakotak lo, Mah. Labiah, Nin. Tu dari itu aja. Tu. Ampek apa? Tu duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, lapan. Nyo isi yo anam. Lapan kali. Isinyo anam. Oh, anam isinyo. Anam. Yang sapo ko ya? Ya, ya. 20. Ko 20 anak. Ya, anam. 30. 30 apa? Ini sentimeter kan? Iya, 30 salah. Karena itu anam isinyo mah. Nan ampek tu gadang tu. Oh iya, 30 berarti ampek. Eh, tigo. Di sini siapa ndak di rumah, naiak se sorang, eh. Iya. Lagi nakal urang, eh. Ah, ya, yang situ je lah, Pak. Yang duo ko, yang ko ndak usah lah. Ko ndak, ah. Ini ko nyo, ko ya? Ya, jadi ko kan bisa lo geser lo ka situ kan, ka ujuang. Ko ampek ko iyo, Pak. Buka, kalau dak buka, lamo deh. Itu ka barangin dia, ya. Naiak lah soal kamari ko lah, nak. Iyo. Di bukik, eh. Dipaek tu, dipaek Ah, iyo, saketek, iyo, betul. Dipaek, ya, balum apo nah. Baru di semen. Ya, untuk pakai semen nah. Ko kan, ah. Iyo, lah nak apo ni, Pak? Nak malakek di semen itu lah. Semen tu. Amuahnyo dibasah, Ustaz, Pak? Kalau pas ka malakek tu, ndak? Iyo, ko kan barandam di aia. Iyo. Barandam di aia tu lah. Bosian heran si tu. Kiko di kola dah rusak. Aduh. Di rumah lah lamo. Indak.